بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Azul fell-awen, bonsoir tout le monde. Aql-aneɣ di live i nwalef, yeɛni nxeddem yal ssebt tameddit ɣef 6. Ass-agi, ncallah, kif kif, yeɛni d ayen i nwalef nxeddem. Di tezwara, ad npartaji live-agi, yeɛni di Facebook, di Messenger, i wid akka d-laḥqen, ncallah. Slama fell-awen, slama Linda, tamezwarut. Nettsellim fell-awen irkelli, wid akka yellan daxel tmurt, iɣriben-nneɣ n berra tmurt. Yeɛni, amek akka tura, s lferḥ ad nwali, ad nesqerdec cwiya iseqsiyen. Slama Ḥakim, atna les élèves-nneɣ daymen d imezwura, Kami, kif kif. Partajit live, iwakken ad nawi kra temsal ass-agi daɣen, daymen akka yid-wen, ad d-nettarra ɣef iseqsiyen. Salam wa rahmatullah, Kami. U npartaji, yeɛni, kunwi ad tpartajim cwiya, nekkini ad partajiɣ dagi ar ɣur-i live-agi, ad t-npartaji ɣef widak, yeɛni, i ɣ-iḥemmlen, wigad i ɣ-yettɛawanen, wigad yettilin yid-nneɣ. Ad nerǧu cwiya ad d-leḥqen widak i ɣ-ittabaɛen, i ɣ-ṭṭafaren. Lweqt, yeɛni, le temps. Slama Crifa, ass-agi en force, en force ass-agi. Slama, azul. Azul a Rabaḥ. Ass-agi ulac lxeṭṭiya, ass-agi à l'heure, ulac, amek agi, ur ken-ttxeṭṭi ara ass-agi. Sɛiḍ kan akridi, ad terreḍ winna obligé. Sinon, ça va, ass-agi ulac, ass-agi ulac, atan waḥed acḥal, 3 n dqiqat, normal. Alors, ad npartaji cwiya. Tazwara, yeɛni, amek iqqar akkagi tura, ass-a i fetḥen leǧwameɛ dagi di Lezzayer, di tmurt n Lezzayer, irkelli leǧwameɛ i yesɛan, yeɛni, kter n, i yettawin aṭas. Ad nebdu s tagi, ha-ten-i yak dduɛa. مليكة، يا شيخ، أطلب منك الدعاء، المريضة مصابة بسرطان البنكرياس. ربي يشفيك إن شاء الله. الله يخفف عليك إن شاء الله. إن شاء الله هو كما جاء في الحديث، دعاء للمريض: اللهم رب العرش العظيم، نعم، أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك إن شاء الله. حكيم، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. قبل السلام لتعم الفائدة. شكرا لك سي حكيم. Tamaziɣt, slama-inem, Sonia daymen si Fransa ula nettat. Donc, ad nuɣal ar awal i d-newwi, nenna-d belli fetḥen lwameɛ ass-agi, tani les plages, mais nekkni yeɛni akter leǧwameɛ, xaṭer leǧwameɛ c'est d imukan iɣelqen, iɣelqen. Donc, ilaq yiwen ad irespecti les règles barrières-agi, imusemman, yeɛni lqawaɛid-agi liḥtiraziya, neɣ aḥader. Kra, yeɛni, lumuṛ ilaq amdan ad ten-ixdem i wakken ad iḥader tudert-is, tazmert-is, tazmert n lwaldin-ines, ad yuɣal s axxam, ilaq ad sen-yawi aṭṭan-agi. I wakken ad yizmir ad yexdem akka, atan aṭas n lumuṛ i d-fkan, yeɛni di wizarat ccun diniya, il faut les respecter, la distance, yiwen ad yawi kudes deg wacu yeẓẓal, ilaq, yeɛni ulac asellem, ilaq ad yettili yebɛed, ur yettɣimi ara, ad yeẓẓal, ad yuɣal, et ainsi de suite. Yeɛni, akk les règles-agi, kulli amzun ikcem ar dans une supérette, neɣ ikcem anda ixeddem irkelli les règles-agi. C'est la même chose. Dinna aṭas n medden i yellan, f annect-agi, il faut prendre plus de précautions. Tagi, yeɛni, d taneqqiṭ tamezwarut ɣef acu i bɣiɣ ad d-hedreɣ, le temps kunwi ad tt-tpartajim, nekkin ad d-awiɣ awal fell-as. Dagi xaṭer leǧwameɛ ur ilaq ad yuɣal azekka, c'est une critique, akini ha-t-an tewwi. En tout cas, ma yella c'est une, yuɣal-d, yeɛni, helken medden, c'est sûr, ad ttwaɣelqen une autre fois. Donc, yiwen, yeɛni, yebɣa ad fetḥen, c'est tout à fait logique, iwakken ad yawi lajer, tẓallit n lǧamaɛa, 27 daraǧa, win, yeɛni, yesɛan, ur ixeddem ara aṭas, nekkni nesɛa wigad 50, 60, arma 70 sna, bɣan ad ruḥen ar lǧamaɛ, wigad surtout qerben ar lǧamaɛ. Lǧamaɛ d tudert n umdan, yekker-d yid-s, donc yebɣa ad yuɣal ar ɣur-s. Lameɛna, madam illa aṭṭan-agi, di lweqt anda ɣelqen, ɣelqen, tura fetḥen, donc nekni tiɣri tamezwarut, ilaq amdan ad yawi les précautions, ur ilaq ara s-ini qaḍa'un wa qadar, ma yella nehlek-d d Rebbi i iketben, ma yella ur nehlik ara, Rebbi i yebɣan. Non. Rebbi yenna-d: خذوا حذركم, yenna-d: ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة, yenna-d: ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. Donc, d nekkni i ilaqen ad nawi les précautions. Tagi d tamezwarut. Tis snat, taneqqiṭ tis snat i nebɣa ad nehder fell-as daɣen, ad neḥbes live-agi. Fiɣer, mačči nebɣa, lameɛna xaṭer, amek teẓram, le 23-agi, ad nuɣal ar uxeddim. I mačči kan ad nuɣal, mais ad nuɣal i wakken ad nprépari les bacheliers. Donc, ilaq les cours ad nprépari syagi, ilaq ad nuɣal u ad nernu ad nprépari ṣḥab lbak. Ṣḥab lbak, amek teẓram, le 13 septembre. Yeɛni, même pas un mois. Mais nekkni ad nuɣal uqbel, i wakken ad d-uɣalen les élèves, i wakken ad nernu, yeɛni ad d-uɣalen cwiya ar leqraya, aṭas i yeqqimen deg yexxamen-nsen, amek teẓram, si mois de mars, ma yella neḥseb mars, avril, mai, juin, juillet, août, septembre, atna di 6 yegguren d nnefs, 6 yegguren-agi llan. Ɣef annect-agi nekkni, donc, ma nuɣal i wakken ad ten-préparer psychologiquement, ad ten-préparer psychologiquement, en même temps, on va essayer ad s-nexdem des révisions pendant 2 semaines-nni, anda d-uɣalen ar leqraya. Donc, obligé ad neḥbes live-agi. Après, inchallah, mi iɛedda lbak, après, tella la correction daɣen. Fa annect-agi, juste après la correction, c'est toujours, amek teẓram, teṭṭaf snat n ssmanat. La correction après le 13 septembre, ad d-tas la correction du bac. Nekkni, donc, ad nɛass lbak, ad nprépari les bacheliers, et ad nernu ad nkuriji lbak. Donc, ad neḥbes les live-agi, ay atmaten, mbeɛd, mi yekteb Rebbi sebḥanu, ad d-nuɣal ar ɣur-sen. Donc, tagi, yeɛni, ẓriɣ belli mačči lḥaǧa s wacu ad tferḥem, mais ilaq ad tt-id-iniɣ bac ur s-iqqar ara yiwen ɣef ayɣer neḥbes. Voilà, neḥbes ɣef deux choses. D'abord, on va reprendre dans à peine une semaine, le 23. Deux, il faut ad nprépari ṣṣḥab-agi n lbak avec des révisions pendant 10 jours minimum, 10 jours, le temps ad ikfu août, ma balak 3, 4 septembre. Mbeɛd ad ffɣen nutni, awakken ad préparin lbak deg uxxam-nsen. Donc, ad nuɣal ad ten-nɛass pendant une semaine. Après une semaine, ad nebdu la correction n lbak. Safi, mois de septembre irkelli d la correction pratiquement. Donc, truḥ arma octobre akkinna. Donc, ɣef annect-agi, ilaq ad d-iniɣ, yeɛni, annect-agi, wakken ur tettraǧum ara ussan ad ilḥun. Bien sûr, nesḥassaf, yeɛni, ur nebɣi ara, mais akka, inchallah, alors, ad nuɣal tura ar iseqsiyen-nwen, inchallah. C'est dommage, il n'y aura pas de live. Maɛlic, Sonia, ad nuɣal une autre fois, inchallah, ma yekteb Rebbi, inchallah. Les élèves sont perturbés, voilà, voilà, mais donc, ilaq ad nxemmem ɣef les élèves. Ha, nekk, les élèves, bien sûr, sont très, très perturbés. Donc, ilaq ad nefk azal i warraw-nneɣ mliḥ, ad nbedd fell-asen, ad nbedd akked-sen. Ad nuɣal ar iseqsiyen-nwen, donc je continue faire la prière à la maison après la réouverture des mosquées. Quel est le verdict ? Normal, taẓallit, vous pouvez faire la prière à la maison. Normal, wagi, dagi d sunna. Ma yexdem-itt yiwen, neɣ ur tt-yexdim ara, d laǧer i yesɛa plus, c'est tout. Ṭayeb Lḥaǧ, azul, azul fell-ak. Tarda tẓallit, normal, s robinet, normal, bien sûr. S robinet. S'il te plaît, Cheikh, Une prière pour mère qui est décédée d'un arrêt cardiaque. Ah, dɛu-yas ṛṛeḥma. Werdiya Lawdi. Oui, nehḍer déjà. ربي يرحمها إن شاء الله برحمته الواسعة. اللهم اغفر لها وارحمها واعف عنها وعافها. اللهم وسع مدخلها وأبدلها دارا خيرا من دارها وأهلا خيرا من أهلها، وأعذها من عذاب القبر وأعذها من عذاب في النار. اللهم اغسلها من البرد والثلج كما يغسل الثوب الأبيض من الدنس. Ad tt-iǧɛel Ṛebbi, ncallah, nnat ṛṛeḥma, nnat ṛṛaḥa n ṛṛeḥma, iɣsan-is di ṛṛeḥma n Ṛebbi subḥanahu. Linda, ah oui, bon courage cette année, le bac il est lourd, oui. Yaya Chrif. Bonsoir. Achat d'un véhicule auprès des banques selon la nouvelle formule, هل حلال وحرام؟ Donc la plupart nnan-d ḥalal. Dagi, bien sûr, ad nehder ɣef, yeɛni, imusnawen-agi i yellan di Lezzayer. Afud igerrzen, Arezqi Cekrun. Ah, ṣḥab la radio. Aslama fell-ak, a xuya Arezqi. Ad k-iɛuzz Ṛebbi. Ula d keččini. Ad k-iḥfeḍ Ṛebbi, ncallah, a Si Arezqi. Tani, mumkin jiddan ad nexdem les lives, balak, live, balak, je sais pas, ma yella anwaɛa, justement, d ddurus ad nexdem pour les bacheliers. Wagi, à partir peut-être de la semaine prochaine, une fois nwala, nehḍer akked-sen, c'est très fort possible ad nexdem un live akkagi, balak di l'heure-agi, pour iṣḥab lbak-agi, mais d ddurus n ccariɛa, xaṭer nekkni madam d ccariɛa lislamiya i nesɣar, d ddurus yezmer yiwen, yeɛni, ad ten-yetbeɛ daɣen, ad yetbeɛ yid-neɣ, ad tili lfayda, snat n lfaydat. Ad tili lfayda i nutni, lfayda i lɛawam, lɛamma n nnas, n medden, lɛamma n medden. Aslama xuya Xaled, si les États-Unis, amek tettiliḍ a Bendida? Voilà. حكيم، نحن لا نوافق على التوقيف المباشر وسنخرج بمظاهرة للإبقاء عليه على أن لا يتجاوز ساعة كي لا نشق عليك. اقتراح، اقتراح، بارك الله فيك حكيم. C'est vrai, c'est اقتراح. Ini-ak Ḥakim, voilà, Ɛebdelḥakim, wagi l'élève-nneɣ ɛzizen ta di Fransa, ad k-iḥfeḍ Ṛebbi, keččini, widak akk yellan dinna, Linda-agi, Xaled-agi, les États-Unis, Sonia, di Fransa, Crif, irkulli. Ini-ak, nekkni ur nettwafaq ara i wakken ad tḥebseḍ, neɣ ma ulac ad nexdem une marche dinna, i wakken ur iḥebbes ara. Ṣaḥḥit, ad k-iɛuzz Ṛebbi, a xuya Ḥakim. Linda, ma nernu nxemmem a Ḥakim, ma nernu nxemmem. Pourquoi, Cheikh, vous faites pas les cours en direct pour les bacheliers? C'est ça, Linda, i d-nniɣ. Nniɣ-d, c'est très fort possible, ma yella d'abord ilaq ad sen-nini. Axaṭer ma yella nexdem akkagi nutni, ils ne suivent pas, ça ne sert à rien. Ça ne sert à rien. Ilaq ad tili d'abord l'information va circuler. Ilaq tiɣri-agi ad tt-nexdem di lycée. Donc ilaq ad nuɣal ar lycée. C'est pour ça i d-nniɣ, c'est possible i d-nniɣ. Nniɣ nezmer balak ad nexdem ddurus-agi directement daxel-agi, au lieu ad nexdem les lives. Donc les questions ilaq ur ttilint ara. Voilà, ilaq ad neḥbes deg iḥeṭṭan, ma yella nexdem live ad tpozim les questions, ça sert à rien daɣen. Ur nettizmir ara. Ur nezmir ara, xaṭer un cours, il doit avoir au moins une heure. Wagi c'est le minimum. Le minimum, une heure. Donc, ma yella tasaɛet-nni, ad ilint les questions, en même temps, ad nexdem dars, ad nderres, ur nettizmir ara. Ur nettizmir ara ad nexdem akka. Ɣef wannect-agi mi d-nniɣ belli ad nernu ad nwali, ad nwali, ncallah. Mais ma yella ur nexdim ara, ur ḍalem ara, ur ilaq ara ad d-nini matalan neḍlem, neɣ nettu-ken, neɣ ur nebɣi ara, neɣ neḥbes akka kan, neɣ balak acu yellan. Ala. Atan acu i bɣiɣ ad d-iniɣ. Ilaq ad t-id-iniɣ, obligé. السلام عليكم يا شيخ. وعليكم السلام. Ansuf yes-k syagi si Rouen. Rouen. Lyes Luni. Rouen. Slama Luni, amek tettiliḍ? Ula nekkni ad k-nessaweḍ sslam syagi si srid si Tizi Wezzu, temdint n Tizi Wezzu, ad k-nessaweḍ sslam yeɛni d aḥmayan. Alors, Linda tuɣal toujours, faites ça sur votre chaîne YouTube. Comme ça, même les absents vont avoir la possibilité de réviser. En tout cas, Linda, même le live, il est toujours dans la page Facebook. Il est toujours dans la page, ur iruḥ ara. Live melmi d-yuɣal yuli-d yiwen, yezmer ad t-iwali. Ur ten-nettekkes ara les lives, tna daxel. Llan toujours. Ilina, Ilina Taḥanut. A ccix, sɛiɣ idrimen di la banque. Am ibarek Rebbi, tamezwarut. S les intérêts, mi jebdeɣ-ten, ttaǧǧaɣ kan idrimen ask ḥalal. Idrimen-iw, jebdeɣ-ten. Naɛam, akka i txedmeḍ. Idrimen n les intérêts ilaq ad t-id-tekkseḍ. Ad t-id-tekkseḍ, idrimen, ad t-id-tekkseḍ. Ad t-tefkeḍ pour les intérêts généraux. Ad t-tefkeḍ, yeɛni, ila lmaṣaliḥ lɛamma. Yeɛni, ama taddart ara tbennu, iberdan, neɣ tiliwa, neɣ i yixxamen i imeɣban, neɣ i widak, amek i qqaren, igujilen, tuǧǧal, ttɛawanen s yis-sen, ad t-tefkeḍ i medden ur sɛan ara lḥasana. Si ama d-tiniḍ mačči d ayen yellan d ayla-m, kemmini ayla-m atan sexdem-it, widak-nni irnan, kkes-iten-id. Ur ten-ttaǧǧa ara dinna. Mi d-tekkseḍ idrimen-im, kkes-iten-id. Ma yella idrimen-im tettaǧǧaḍ-ten dinna, les intérêts-agi mi twalaḍ c'est une somme, yeɛni, importante, melyun, sin, tlata, kkes-iten-id, efk-iten ar lmaṣaliḥ lɛamma. Atan amek ad txedmeḍ. Alors, tenna-d Linda, daymen ɣef les cours-agi d-nenna, balak ad t-nexdem, nenna-d déjà balak. Non, pas du tout. Vous avez bien circulé l'information. Voilà, ah, circuler l'information, oui, c'est ça, c'est pour ad ẓren medden, ṣaḥ. Donc, ilaq, ilaq, السلام عليكم زهرة الأمل، زهرة الأمل. ربي يوفقكم أستاذنا، آمين أجمعين إن شاء الله، جميعا إن شاء الله. Lawan Lune, bonsoir Ccix, bonsoir. Mreḥba s yis-wen irkelli widak yeɛni llan daxel tmurt, di berra tmurt. Azul, azul Ben Ɛawdiya, azul fell-ak. C'est la première fois que vois ton visage. Merci pour tout ce que vous faites sur la radio de Tizi Ouzou. Ah, d'accord. Akka, c'est-à-dire, la radio Tizi Ouzou, ulac l'image, illa le son kan. Donc, la tesleḍ kan ṣṣut. Tura twalaḍ ṣṣut, l'image. Voilà, akka i Rebbi la keččini. Taḥanut, بارك الله فيك يا شيخ، وفيكم بركة. Muḥ Tawrirt, Tawrirt. Tawrirt Meqqran neɣ Tawrirt n Ɛmer Musa? N Rebɛa n At Yiraten neɣ Bin Dwala? Tawrirt. سلام الشيخ، وعليكم السلام. Merci pour cette intervention. Merci à vous aussi, Muḥ. Tinhinan. سلام عليكم à tous. وعليكم السلام. Et merci pour vos questions et réponses, a Ccix. Oui, merci pour vos questions. Ṣaḥ. Ad ken-id-neckeṛ, xaṭer kunwi s yis-wen nekkni nettidir. Nadia, a Ccix, ma tɣelḍeḍ ɣef lḥaǧa, ma teggalleḍ, voilà, ɣef lḥaǧa, mbeɛd tendemmeḍ, amek ad txedmeḍ? Iban, Rebbi yenna-d win iggallen, mbeɛd yebɣa ad yuɣal ar axeddim-ines, yebɣa ad yuɣal ar uxeddim-ines. Amek i d-yenna, ilaq ad issečč 10 imeɣban. Ad d-tḥewṣeḍ 10. Kul yiwen ad s-tefkeḍ azal n wučči. 10000, 12000, 15000, 10. Mi kfan 10-yagi, donc ayen i tḥenteḍ, xlaṣ, Rebbi isemmeḥ-am. Ma yella ur txeddmeḍ ara, ur tesɛiḍ ara idrimen, ad tuẓameḍ 3 eyyam. Tu n'es pas obligé ad tuẓameḍ ɣef tikkelt. Tuẓameḍ ass-a, yiwwas, ssmana d-ileḥḥun wayeḍ, neɣ ssmana-nni yumayen, ad ternuḍ wayeḍ, tlata, ama kfan. Akka txedmeḍ. Ṣaleḥ Iftan. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أم مريم، بارك الله فيك يا شيخ وفيكم بركة. Wezna Laṭari, azul, azul a Wezna. Muḥ Tawrirt Musa, ah, Waɛmer. Donc, swaswa. Mon meilleur professeur, k-iɛuzz Rebbi. Rebbi yeḥfeḍ-k, incallah, ula d kunwi, ad ken-yeḥfeḍ kɛa, yakk Rebbi dinna, Tawrirt, yakk imezdaɣ n At Dwala. Widak-agi kulli tani tuddar Leqbayel, ula d widak yellan si berra tmurt. Widak yellan, yeɛni, tani aṭas n temnaḍin, mačči Leqbayel, aṭas, ama di Lezzayer, ama tamaneɣt, ama si ṣṣeḥra, ama aṭas, yeɛni, yettabaɛen, ula d nutni ad neḥfeḍ Rebbi irkul, incallah. Massi. السلام عليكم شيخ، ما حكم قروض المرابحة التي تبناها البنك الوطني الجزائري من الناحية الشرعية؟ Tura, tamsalt-agi ilaq ad nɣer fell-as. Ur nezmir ara ad d-nini lḥaǧa d leḥlal neɣ d leḥram, ma yella ur nwala ara le fond, mačči la forme, neɣ mačči d isem. Isem-nni nekkini ur yessexlaɛ ara nekkini ṣṣayrafa lislamiyya-agi, non. Ilaq ad nwali la façon comment elle travaille. Ad nwali ma yella les règles-nni i d-yenna Rebbi sebḥanu, elles sont respectées, c'est-à-dire leqwanen i d-yenna Rebbi, xedmen-ten. Ad d-fkan amedya, un exemple. Amedya, tebɣiḍ ad txedmeḍ lmurabaḥa. Tagi ṣṣayrafa lislamiyya. Murabaḥa, acu lmeɛna-ines? Nekk ad d-aɣeɣ sselɛa, ad tt-zzenzeɣ s lfayda. Ad k-d-iniɣ keččini rwaḥ, ad nexdem kikudek lamer-agi. Donc, nekkni ma nexdem kikudek, ilaq ad nili sselɛa-agi nuɣ-itt-id. Ata amek. Ilaq ad nili nuɣ-itt-id. Ad tili ar ɣur-nneɣ. Ur d-neqqar ara sselɛa-agi attan ar yiwen, mi nekkni nzenz-itt. Non. Tagi, par exemple, c'est faux. Les banques xeddmen akka, par exemple. Donc, ilaq ad tili, ad ilint quelques règles. Donc, nekki mazal ur ɣriɣ ara le fond, ur d-fkan ara, ur d-fkan ara, nwala ara nekkni le fond akk amek xedmen. Am akkagi d ismawen kan, ismawen-agi ur ttbeddilen ara lḥaǧa. Ilaq ad nwali lmaḍamin, le fond, la relation, le fond n lmuɛamala. Voilà, donc ur zmireɣ ara ad k-d-iniɣ akter n wannect-a. Belqasem Junadi. بارك الله فيك وفيكم بركة. Alors, aseqsi-nni n Yaya Crif. Le calcul du nisab doit être la somme de l'épargne du couple ou non? Un éclaircissement a Ccix, et merci. Non, nisab, argaz, idrimen-is weḥd-s, tameṭṭut-is, sa femme, idrimen-is weḥd-s. Donc, nisab, kul yiwen weḥd-s. On va pas les jumeler. Parce que d ayla-s. Am keččini akked gma-k, neɣ keččini akked baba-k, neɣ kečč akked yemma-k, kul yiwen idrimen-is. Imi wwḍen, nekkni dagi ar ɣur-nneɣ, din ur cfiɣ ara, c'est 3000, waqila 600 euros, si je me souviens bien, dagi ar ɣur-nneɣ, c'est 58 millions 250. Lmuhim, 58 millions, ad yebdu ad izekki amdan. Voilà. Aseqsi n Fetḥi, ehder belɛarabiya. Aya, kečč la k-nebloki direct, ugad i d-iqqaren akka, ugad yesɛan ara ccɣel. Ruḥ akkin a gma. Alors, Sarah Nassima, سلام عليكم يا شيخ. Ici en France, lorsqu'on ouvre un compte bancaire, ils donnent une somme d'argent comme cadeau de bienvenue. Est-ce que c'est halal? نعم, halal wagi, normal. Ils encouragent les gens. Wagi d lhadiya, fkan-am-t-id. C'est am yiwen, yeɛni tettaɣeḍ ɣur-s aṭas, yezmer ad k-d-yefk lḥaǧa sɣur-s, yezmer ad k-yessenqes, yezmer wagi il est libre. Normal. Wagi, fka-yak-d, tu es un ouvrier dinna ɣur-s, tu es un client, tu es kada, ɛeddi. Ḥakim, azul fell-ak a ccix, salam ameqqran fell-awen si Châteauroux. Châteauroux. Wallah, ma ẓriɣ anda i d-tusa Châteauroux-agi. Châteauroux, neɣ Châteauroux. En France, afud igerrzen, ncallah. Ad yekkes Rebbi fell-aɣ lebla n lkuruna. Amin ya Rebbi lɛalamin. Ncallah, s yimi-k a Rebbi sebḥanu, ar, am yeqqar gar lmalaykat, ad tt-yawi ar Rebbi sebḥanu. بارك الله فيك وفيكم بركة. Ḥarb, Ḥarb Cabḥa Ɛaziz. Deg les élèves-nneɣ daymen. Aslama Ḥarb, وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Luni, toujours, yuɣal-d si Fransa, ad nwali aseqsi-inek. السلام عليكم، وعليكم السلام ورحمة الله. J'ai une question, je voudrais savoir, est-ce que c'est vrai que les personnes décédées du corona sont des martyrs? Ad nebdu wagi, نعم، sont des martyrs. الذي يموت بمرض، مرض يعني d lehlak, d aṭṭan, yessufra. Fa yusa-d di lḥadit n Nnbi صلى الله عليه وسلم أن win ay yemmten mebṭun, يعني lehlak n uɛebbuḍ, yenna-k فهو شهيد. Donc, llan aḥadit deg wannect-agi. نعم. Est-ce le cas? Est-ce que vous pouvez nous raconter un peu quand leurs âmes sortent? Semḥem-iyi, yiwen ad d-isawalen dagi bac ad d-iseqsi. En plus, atan daxel-agi, yeẓra belli nesɛa live, Allah ɣaleb, akka, ilaq ad nettkupi plusieurs fois. Donc, tenniḍ-d, est-ce le cas, mbeɛd, pouvez-vous nous raconter un peu quand leurs âmes sortent, quelle est la suite? Et la suite, tagi tesɛa d dders annect-ilat. La suite, belli lmalaykat-nni ad awint ṛṛuḥ-nni-ines, ad t-awin ar igenwan, ad t-awin, mbeɛd ad ilint les questions fell-as, parce que ṛṛuḥ i d ṣṣeḥ. Mbeɛd, ɛla ḥsab ma d lmumen neɣ d win yuminen ara, ɛla ḥsab acu yexdem, ɛla ḥsab ma yerḍa Ṛebbi fell-as ṛṛuḥ-agi, neɣ ur yerḍa ara Ṛebbi fell-as. Mbeɛd, akka, ma yella yerḍa, donc, ad txedmen s ttawil, ad tɛassen, ad ḥbibren fell-as, et ainsi de suite. Mbeɛd ad d-uɣal ar uẓekka. Voilà. Pour que je sois un peu patient, et est-ce que vous pouvez faire des douas pour elle? Entre un peu quand leur âme sorte, quelle est la suite? Pour que je sois un peu patient, si vous pouvez faire des douas pour elle. بارك الله فيك. Bien sûr, txedmeḍ dduɛa, wagi amr waḍeḥ. Une bonne santé et une bonne longue vie. Allah iɛezzek ula d keččini. Une bonne santé et bonne vie. Bien sûr, tzemreḍ ad tedɛuḍ, wagi i dduɛa lmeyyit. إذا مات الإنسان قطع منه عمله، قطع منه، إذا مات ابن آدم، نعم، الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية، وعلم ينتفع به، نعم، يسد الحديث، أو ولد صالح يدعو له. Ad s-tedɛuḍ ddeɛwa n lxir, ad s-tessawḍeḍ ddeɛwa. Ad s-tessawḍeḍ ddeɛwa, i wakken Ṛebbi sebḥanu ad ixeffef fell-as, u ad s-yernu lḥasana. Fell-as. Anwa ara s-, nniḍen? Alors, Ḥarb. Wa ɛalaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alors, yenna-k Châteauroux, c'est une ville au centre, Val de Loire. Val de Loire, neɣ la région meqqar la Loire, neɣ yessawen di le nord, lǧiha kagi, donc, à l'est. Région centre, hein, au centre. D'accord, d'accord, j'ai pas, mais c'est, ur rriɣ ara ddehn-iw aṭas, les grandes villes, nessen-itent, mais ka. Ṛebbi ad k-iḥfeḍ, ncallah. Azul a ccix, alors Montar, Anwar, azul a ccix, je vis en France. Ad k-iḥfeḍ Ṛebbi, ad k-iḥrez Ṛebbi. Je veux acheter une maison avec crédit bancaire pour protéger ma... Oui, nenna-d, acheter une maison en France avec un crédit bancaire avec intérêt, aṭas imusnawen ittɛicin dinna di Fransa i iwalan lḥala-agi, nnan-d yaǧuz ad d-taɣeḍ axxam-agi. Ur tettɣimiḍ ara dinna, ad tekruḍ sya, ruḥ akkinna, ad d-yini ccɣel min bab, yeɛni, tella une autre solution. Non, la solution, c'est une solution finale. C'est une vraie solution. Wigad yettmermid d yiwen, acu, amek tmara bac ad yeqqim akken yakk di ddunit-ines. Ad d-kkren arraw-is, ad qqimen akken daɣen. Ad iɛef iman-is, ad yestaqer. Tagi, c'est pas d les intérêts yebɣa ad ten-yessexdem dans le commerce. Iwakken ad rnun, ad yennerni, ad nnernin idrimen-is s le domaine. Wagi d ḍarura i t-yewwin ar wannect-nni. Yufa ara une autre solution. Yufa ara. C'est la seule solution. Tura llan wigad i icedden anda ala. Sana t-id-nini. U fkiɣ-d déjà amedya. Lkummali n Merruk, d lɛalem annect-a, yenna-d ala. Madam illa yiwen ad ikerru, ad iruḥ ad ikerru. Nekkini, franchement, walaɣ si zik belli ur qtanɛeɣ ara s wannect-agi. Axaṭer ukan netta yilin dinna, balak ad iḥewwes ɣef une solution. Ur yettruḥu ara ar tamara-agi. Mais kečč aql-ik deg uxxam, di tmurt-ik, yella kullec, arraw-ik deg uxxam-ik, wacu ixuṣṣen, mbeɛd ad s-tiniḍ i win akkinna, kečč mačči d ḍarura. Mi kan d-tusiḍ deg umekkan-is, ad tafeḍ belli d ḍarura. Yiwen yezmer ad iṣber. Iṣber aseggas, sin. Mi kini walaɣ wigad dinna, hḍeṛ akked-sen, mačči yiwen, mačči sin, mais la famille-inu, walaɣ belli acḥal iṣber. Ay, acḥal iṣber. Iṣber aseggas, sin, mi yewweḍ 15 n sna, dinna arraw-is akk meqqren, yewweḍ 10 snin, 15, 20, kul yiwen acu yesɛa, ad yettxemmim une autre solution. Ayen akka i yeqqim 5, balak qrib ad yekfu lexlaṣ, kan i t-yuɣ. Yuɣal yebɣa ad ibeddel ṛṛay. Akkagi walaɣ, donc, ma nwali lwaqeɛ ad t-nissin, Ad nissin la réalité, ad nissin est-ce qu'il y a une autre solution. U nufa-d ulac, c'est la seule solution. Donc, ftan-d aṭas, yaǧuz. Waxxa d ḍarura. Min bab ḍarura. Voilà. Nekkini deg umkan-ik ad ruḥeɣ ḍarura-yagi. Atan nniɣ-ak-tt-id. Ttɣimiɣ ad mermdeɣ s umkan ar umkan, en plus ur tesɛuḍ ara axxam, arraw-ik ur sɛun ara axxam, non. Mina. Bonsoir a Ccix, بارك الله فيك وفيكم بركة. فيكم بركة, azul fell-awen. Uma Ɛacur, bonsoir a Ccix, bonsoir. Muqran Icadadan. Iḥadadan neɣ Icadadan. Azul a Ccix, azul. Je vis à Lille, en France, et je suis diabétique. Ah, Rebbi yecfik, ncallah, Rebbi iṣebber-k. Diabétique, xaṭer c'est chronique. Tu peux faire la prière pour moi. Prière pour moi, j'ai un grand problème de santé. Ah, tebɣa ad d-tini dduɛa. Vous voulez dire dduɛa. Yella aṭas i yellan, nessen-iten syagi, même les élèves-nneɣ, llan waḥed tlata neɣ rebɛa, aṭas i nesɣer di Lille, une grande communauté algérienne dinna, di Lille. Ncallah, Rebbi, ncallah, ad m-d-yefk tazmert, tazemmurt. Ncallah, Rebbi ad kem-icfu, Rebbi ad kem-iṣebber. Ncallah, Rebbi ad m-ixfef aṭṭan. Ncallah, aṭṭan-agi ad yili ifessus fell-am, ncallah. Amin, ya Rebbi lɛalamin. Tamaziɣt. Il bloque, Sonia, il bloque parce que il y a des appels ad d-ikecmen. Des appels, donc je les coupe. Ɣef wayagi i bloqué. C'est pas grave. Donc, axaṭer normalement, ma ẓran ur d-sawalen ara. Mi llan kra ur ẓran ara belli ka xeddmeɣ live-agi. Ur ẓran ara. Safi s Messenger, mačči s téléphone. S Messenger-agi, c'est-à-dire, ad d-sawalen. Voilà, c'est la ɣaleb, ulac amek ad txedmeḍ, ala annect-a. Mina, s teɣzi n leɛmer-ik a Ccix, kem-iɛuzz Rebbi, la Kahina, ula d kemmini, Rebbi ad kem-iḥrez Rebbi, ncallah, u ad iḥrez Rebbi widak akka i yellan yid-neɣ di live-agi, ncallah. Neḥrez Rebbi nutni s lwaldin-nsen, s dderya-nsen, s widak iḥemmlen, irkelli, ncallah, ad ten-iḥrez Rebbi, ncallah. Farid Lagab, acu a xeddmen les musulmans, les musulmanes en France? Acu a xeddmen? Fhimeɣ ara aseqsi-agi-inek, a Farid. Acu a xeddmen? A xeddmen les musulmanes. En plus, yenna-k les musulmanes. Ulac S, normalement, ad ternuḍ S, a Farid. Maɛlic, les musulmans, anda bɣan ad ruḥen, ad ruḥen. Ama d irgazen, ama d tilawin. أرض الله واسعة. Anda Rebbi, anda yufa lɛebd, ad yeɛbed Rebbi, ad yexdem, ad yili à l'aise, ad iruḥ. Ad iruḥ, ad yesqeɛd iman-is, ad yesqeɛd lekwaɣeḍ-ines, ad yufa iman-is, yufa lehna. Yufa ayen yessaram, yufa ayen yettmenna, yefreḥ, il est heureux anda yella, yufa axeddim, yufa ulac win ara t-iḥasben, ulac lɣiba, ulac win ad as-d-yinin acu txedmeḍ kada, kada, yufa iman-is, ad yexdem ddin-is, tẓalla. Widak akk i nesɣer irkelli, pratiquement. Tagi mačči zeɛma ad d-nini d lmiɛyar, miqyas, belli lɛebd yelha, mais yakk ttẓallan. Taẓallit, bɣiɣ ad d-iniɣ, ur tt-yettẓalla ara i wayeḍ, tẓalla-tt i yiman-is. Xas akkenni atan di lɣerba. Au contraire, dinna irennu liman-ines, ɣef ayɣer? Axaṭer yufa, amek akka i tuɣ, lehna, lehna, lxedma-ines, iruḥ, iɛbed Rebbi sebḥanu. Slama Aḥmed. أهل الأردن. أهل الأردن. Iqriben-nneɣ. وعليكم السلام. يا سي أحمد، سلم على الشيخ. سلم على الحاج. Ɣef annect-agi, nekkni, tamsalt-agi déjà aṭas i yesteqsayen fell-as, ma yella yiwen, maɛlic, ad iruḥ ad iɣer, neɣ ad iruḥ ad yexdem, neɣ ad as-nini ruḥ, u ruḥ, Rebbi ad k-iweffeq. Nniya telha, yufa amekkan, yufa ttawil, lḥemdullah. أحمد عبد الكريم، مشتاقون لكم كثيرا يا أخي الغالي، ولمنصور صديقي، سلم عليه كثيرا. إن شاء الله سأسلم عليه إن شاء الله، ونحن كذلك إن شاء الله ستزوروننا إن شاء الله، الزيارة إن شاء الله عما قريب. سيرفع الله الشدة ويرفع المرض، وتكثر الأدعية والدعاء، والاستنجاد بالله سبحانه وتعالى، إن شاء الله، في المساجد. Sarah Nassima, oui, exactement, Cheikh. Plus tu vois des gens non musulmans, plus tu dis, الحمد لله, moi je suis musulman. Mukran, merci Cheikh, bon courage. Merci, خويا Mukran, merci à vous. Oui, c'est vrai, Sarah, ce qu'on a dit, c'est-à-dire, yiwen akka ad iwali, kul yiwen, il est libre mbeɛd. Il est libre, kul yiwen di lɛibada-ines, di liman-ines, la foi, hein, l'adoration, le Dieu i iɛebbed, le prophète i yettabaɛ, i yeṭṭafar, chacun il est libre. Ama déjà dagi di tmurt, ama di berra tmurt. Non, Sonia, ce n'est pas que j'envoie les messages, je ne vois aucun message, ni répondre. C'est les gens qui appellent. Ad d-sawalen, donc qui je les coupe, mais ad d-sawalen, ttinsistin. Ad d-sawalen, ur zmireɣ ara, ukan ad t-répondiɣ, dinna ad tbloki aṭas, qui je coupe. Le temps ad d-isawel, tettbloki. D wigi i d-isawalen i yettblokin le live. Ur zmireɣ ara acu ad txedmeḍ a Sonia. Ur zmireɣ ara. Xaṭer wigi ad d-sawalen, nekkni aql-aneɣ en direct, mais netta yezmer ad d-isawel s Messenger. Justement, c'est un cas. Ad d-isawel s Messenger. Donc, ad s-blokiɣ, ad s-kkseɣ, non, mais netta ur yeẓri ara belli aql-i f live. Allah ɣaleb, wigad-agi, semḥ-asen, ur ẓran ara. Yiwen ur yeẓri ara, c'est... Voilà, donc tamsalt-agi, nehder-d fell-as mliḥ. Tagi, yeɛni, lɛebd ma yili yebɣa ad iruḥ ad ikemmel leqraya-ines, neɣ yebɣa ad iruḥ ad yaf lxedma, yebɣa ad, yezmer ad d-yuɣal mbeɛd. Aṭas i nessen, yeɛni, qqimen 10 snin, uɣalen-d 15 n sna. Win yeqqimen peut-être moins, ou peut-être plus. Llan wigad qqimen dinna, ur d-uɣalen ara. Anda i truḥeḍ, tella lɛibada. Tagi, c'est une règle. Wellah, ar ukan ad tiliḍ dans une île. Dans une île. Ha? Ad tiliḍ, amek i tigzirt. Ha? Ad tiliḍ fi jazira. تعبد الله. Ad tɛebdeḍ Ṛebbi subḥanahu. Xaṭer tumneḍ. Tumneḍ le fond-inek, la foi, attan daxel n wul-ik. Teẓriḍ belli d winna i d abrid. Ur yezmir ara yiwen ad k-t-ikkes. Ur yezmir ad k-ikkes lɛibada tɛebbdeḍ. Ur yezmir ara, muḥal. Anda i truḥeḍ? Donc, iqqim-d kan amek ad ternuḍ liman-nni. Muna mu neqqar, ma yella aṭas n medden ttẓallan, ma yella tesleḍ l'adan, amek yernu liman-inek? C'est tout. Mi baqi, zeɛma, ur tɛebbdeḍ ara Ṛebbi, ad tɛebbdeḍ. Anda i truḥeḍ? Di texxamt-ik, yiwen ur yeẓri ara, aql-ik ad tɛebbdeḍ Ṛebbi subḥanahu. تعبده. Ad tẓallaḍ, teẓriḍ amek ad tẓallaḍ, ad teqqareḍ awal-is. Au contraire, din i yettili lxucuɛ, din i yettili liman iṣeḥḥan, xaṭer ulac rriya, ulac lɛibad ad k-id-yettwalin, ulac win ad k-d-yinin acu-t wagi neɣ tihin. Aql-ik keččini akked Ṛebbi subḥanahu. Anda i truḥeḍ tella lɛibada. Fac deg wigi yettruḥun yurkulli ar berra, ɛebden Ṛebbi subḥanahu. Ttwalin belli d abrid, contraire, d tagnit i sen-d-ifka Ṛebbi subḥanahu, axaṭer ḥwaǧen. Ḥwaǧen. Ulac win ay yilin kusen, donc ḥwaǧen. Kter Ṛebbi ma yilin dagi. Kter. Fiɣ ara xaṭer walan belli aql-ik weḥd-k. Tebɣiḍ yiwen uɣal tuɣaleḍ ar ɣur-s, uɣal ad tedɛuḍ. Win ad k-d-islen ma tuɣaleḍ ar ɣur-s, win ad k-d-istajben ddeɛwat-inek, win ad k-iwefqen ar uxeddim-inek, win ad k-d-ifken liman, la foi. Donc, amdan daymen, daymen ma yili di ḍuruf, yeɛni, akkagi, iqesḥen, neɣ di imukan weḥd-s, yettuɣal ar Ṛebbi plus. Donc, bɣiɣ ad d-iniɣ belli widak iruḥen akkinna, ɛebden Ṛebbi subḥanahu, ttẓallan i Ṛebbi, et ainsi de suite. Alors, ad d-nuɣal ma llan iseqsiyen nniḍen. Ɛumar, azul, azul fell-ak a Ɛumar. Ɛmer. Azul, Ccix, tanemmirt, tanemmirt-ik a xuya, Amma. Azul fell-ak. Ɛmer Tani Budawed, السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحمد، شيخنا الحبيب، الآن دخلت إلى المباشر، كنت في المستشفى. ربي يشفيك إن شاء الله. ادعوا لي أن يشفينا ربي من وجع كاحلي الأيسر. إن شاء الله شفاء عاجلا لا آجل. اليوم لم نضع موضوع للحلقة، فنحن نجيب فقط على الأجوبة، وتحدثنا فقط على المساجد التي فتحت اليوم إن شاء الله، فتكون فأل خير على الأمة الإسلامية وعلى الجزائر عامة أو خاصة. أما أنت، نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك يا أحمد. Caɛban Buḥedda. تبارك الله فيك الشيخ وفيكم بركة. Fataḥ, ɛeslama خويا Fataḥ, غبت عنا يا سي Fataḥ، أين كنت؟ Anda i teddiḍ akka a si Fataḥ, ur k-nwala ara acḥal ayagi. Jamal, beaucoup de personnes pensent que être kabyle veut dire athée. Il faut leur expliquer que être musulman de toute nationalité. Bien sûr, l'islam, c'est une grande religion. L'islam, c'est la foi, c'est la vraie foi en Dieu. L'islam ur d-yusi ara, amek i qqaren akka tura, i nekkni neɣ i kra n lqum. L'islam, c'est, ula Lqur'an ma teqqareḍ ad tḥusseḍ. C'est le seul livre yeɛni i yettaken tiɣri i l'humanité. Ma teɣreḍ الحمد لله رب العالمين، رب العالمين، قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس. Ay yeqqar Rebbi, ad d-iqqar Rebbi d nekk ay ɛebden akk imdanen. Ilah, k-ɛebden. Axaṭer d nekk i ten-id-ixelqen merra. L'islam, c'est une religion tban, yeɛni. Mačči alamma yefka-d yiwen zeɛma yebɣa ad ijustifier, on justifie rien du tout. Ad nɣer awal n Rebbi, ad nefhem belli Rebbi yettak tiɣri i lɛalamin. Ula ma d-ihder ɣef Nnabi, yeqqar-as keččini, وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Keččini ceggɛeɣ-k-id d ṛṛeḥma n ddunit merra. Keččini in-asen belli-k d Nnabi yurk i kunwi. Wwiɣ-awen-d, amek i qqaren akka, tiɣri sɣur Rebbi sebḥanu. Wwiɣ-awen-d liman yelhan, igerrzen, yeṣfan. Voilà, dagi ad tfehmeḍ belli c'est pas que, ama d yiwen il va pas yettamen acu winna, c'est son problème. Ini-ak Farid, il n'y a pas plus musulman que le Kabyle. Peut-être, mais peut-être nettak ara ccedda, parce que aṭas i ssneɣ nekkini llan d lmumnin iḥeqqaniyen, ɣriɣ yid-sen di ccerq, di tlemmast n tmurt, di lɣerb, di ṣṣeḥra. Llan. Ilaq ara kan ad d-nini nekkni ṣṣeḥ, aṭas i yettwalin belli ulac l'hypocrisie ar ɣur-nneɣ, imma tamneḍ, imma ur tamneḍ ara. C'est vrai tagi, je suis tout à fait d'accord. السلام عليكم، ما هو حكم الصلاة في المسجد في هذه الأيام وغيرها لتوضيح الأشياء لشخص يستمع إليك؟ نعم، قلنا أن الذهاب إلى المساجد وأخذ الحيطة والحذر وأخذ التدابير الوقاية واجب شرعي يلزم، وإلا الصلاة في البيت لكي لا يمرض الإنسان. والذهاب إلى المسجد سنة معروفة عند النبي صلى الله عليه وسلم وليست فريضة، ليس فرض، بل هي سنة لها 27 درجة على صلاة الإنسان في بيته. هذا هو. وفيكم بركة. Farid, bonsoir Cheikh. Vous pensez quoi des prêts bancaires version islamique ? Nenna-d, on a répondu. Nenna-d mazal, on n'a pas encore lu le contexte, on n'a pas lu le texte, عفوا. Le texte, on l'a pas encore lu, donc on peut pas savoir. Ilaq ad nwali ayen yellan daxel. Mačči الصيرفة الإسلامية, mbeɛd tout حلال. Non. سمعت خبر فتح المساجد منك الآن، الحمد لله. نعم، أحمد، اليوم فتحت. Azul Samira, azul fell-am. Tafat usirem, ncallah dayman ussan-im d asirem, ad tawḍeḍ ar ɣur-sen, ncallah. L'espoir. Tanemmirt-inek a ccix, s teɣzi n leɛmer-ik, ula d kemmi s teɣzi n leɛmer-inem. Ɛmer Qulaɛi, Ɛmer, slama Ɛmer, le frère de Cheikh Toufiq, ouais. Cheikh Toufiq, tanemmirt tameqqrant pour ta sagesse. À vous aussi, irkelli aqawej, slama meqqran, d Rebbi d nnbi fell-awen, ncallah. Aqawej, lǧiha-nni akk anda nesɛa la famille, tawacult-nneɣ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالك يا شيخ؟ شكرا على كل شيء. الحمد لله على كل حال. وعليكم السلام ورحمة الله. Ahmed, bonjour, pourquoi vous êtes toujours en arrière alors que vous dites le Coran est plus fort que les autres ? D'abord, خويا Ahmed, ad nhedder ɣef La foi. Tagi c'est la foi. Elle n'a rien à voir avec, on n'est pas, c'est dans le monde entier. Il y a des Américains musulmans, il y a des Européens musulmans, il y a des Africains musulmans, il y a des Asiatiques musulmans. L'islam, c'est une religion, ad qqareɣ, j'ai dit que c'est une religion عالمية, pour le monde entier. Atan acu d-nniɣ. Mais Rebbi subḥanu yenna-k ɣer, ur teɣriḍ ara, c'est ton problème. Yenna-k tqeddem, ur tqeddmeḍ ara, c'est ton problème. Wagi, tuɣaleḍ d aneggaru, kečč musulman d aneggaru. Et c'est la faute-inek. Mais c'est pas la faute-agi n la religion. Non. Ukan la religion teqqar ara, ur yelha ara. D ayen n dir, qqim kan di lǧameɛ, ur teqqar ara kan la religion. Au contraire, atan ad teqqar: فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض. Rebbi, au contraire, ad k-iqqar, ma teẓẓalleḍ 5 dqayeq tekfa, kker ruḥ ad txedmeḍ. Tura ur texdimeḍ ara. La faute n Rebbi subḥanu neɣ la faute-inek? La faute-inek. Rebbi ad k-iqqar ruḥ ad txedmeḍ. Rebbi ad k-iqqar ɣer. Yiwen yenna-yas ɣer باسم ربك kan. C'est faux. Parce que mačči kan laya-agi i yellan. Tagi tehder-d ɣef Nnbi صلى الله عليه وسلم, axaṭer Nnbi yella ara yeqqar. Ɣef wagi s-tenna باسم ربك, ɣer i wakken Rebbi ad k-iɛawen, xas ur tessineḍ ara. D'ailleurs, yella yeqqar-d: وما أنا بقارئ. Mais layat nniḍen, iqqar-d Rebbi subḥanu deg yessent: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Ihedder ɣef widak yesɛan tamusni, Rebbi iḥemmel-iten. Ur yehder ara acu n tmusni. Yenna-yak ay tamusni. Axaṭer tamusni n ddunit d tamusni n Rebbi. D tid ixelqen lqaɛa, d tid ixelqen igenwan, d tid ixelqen lɛebd. Donc, ṭṭebb-agi amejjay ay yettissin tamusni n Rebbi, axaṭer d Rebbi i d-ixelqen lɛebd-agi. Donc, ma yella yiwen yetأxxer, ur hedder ara ɣef keččina fell-i, ad nehder بصفة عامة, en général, belli la religion-agi, c'est pour tout le monde. Point à la ligne. Point barre. Voilà, c'est akka i d-nniɣ. Bonsoir. Est-ce que la femme doit obéir à son époux que lui refuse de porter le hijab? طاعة الزوج واجبة. طاعة الله كذلك واجبة. Ilaq ad twali ukud-s, ad msefhamen ɣef ssutra-agi. Akka i d-nini, bac ur ttawḍen ara ar uberru, neɣ ur ttawḍen ara anda ur ilaq ara. Alors, ad nuɣal ɣer useqsi Ɛmer. Aql-aɣ di Montréal, ad ntabaɛ s leqder. Tes messages sincères. Ah, Montréal, oui. C'est une grande communauté tani, la famille di Montréal. Acḥal i llan les Koliaï, les Bourbia. Ad ken-iḥfeḍ Rebbi, irkelli dinna, ou les Ilava, toujours on le dit, les Kabyles, les Algériens, partout. Ad ken-iḥrez Rebbi, irkelli dinna di Montréal. Aya, sellem akk fell-asen, ncallah, ad k-iḥfeḍ Rebbi, a xuya Ɛmer. Lehna, lehna. Farid, je suis crade. Justement, grâce à eux, qu'il y a beaucoup de Français qui se sont convertis en islam. Oui. شيخ، الأخ الذي سأل عن القروض على الطريقة الإسلامية، البنك الإسلامي الأردني يقدم قروضا 500 دينار أردني، والسداد يكون 500 دينار فقط، هو قرض حسن. ويوجد بطاقة خضراء في البنك الإسلامي فيها رصيد 100 دينار من أجل المشتريات بدون فائدة، فهو حلال، حلال، حلال. نعم، mais on sait pas ce que، لا نعرف يا أحمد هل هي نفس الطريقة والمعاملة أم لا. لابد أن ننتظر حتى نرى حيثيات وتفاصيل المعاملة. بارك الله فيك يا شيخ شهيرة، ولكن مني toujours يذنا، ويتقبل منك الله خالص الدعاء، آمين يا رب العالمين. ماجد أركام. بين ولا بنايسي تغزرت. سلام الشيخ بوربيا، j'espère que vous allez bien. بارك الله فيك مجيد de Montréal، ثنا نطر de Montréal. Ula d keččini ad k-iḥfeḍ Rebbi, ncallah, a Si Maǧid, ad ken-iḥfeḍ Rebbi irkelli dinna. Dida Amer Ɛemmur. A ccix, azul, azul fell-am. Tikwal tettaṭṭaf-iyi taẓallit n lefjer, mi ara d-kkreɣ, amek ara xedmeɣ? Ma zemreɣ ad tt-ɣermeɣ neɣ ala? Ad tt-tɣermeḍ, ad teẓẓalleḍ deg ṣṣubḥ, ɣef tikkelt. حان الآن وقت صلاة العشاء. Déjà, nekkni, نحن مازال لم يحن وقت صلاة المغرب، ولكن لظرف صحي سأصليه في البيت. تقبل الله يا أحمد، وعافاك الله وعافى جميع المستمعين. لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. نعم، هذا صحيح، ولكن الواقع صار الواقع. هل إن عصت فلا بد من الطلاق؟ إن يعني رفض الزوج. Ẓer acu d-nniɣ nekkini. أعرف ما أقول. Nniɣ-d belli لابد من الكلام والحديث والإقناع. وإلا هذه القاعدة لا معنى لها في هذه المسألة طبعا بين الزوج والزوجة. Ḥamid, asfehmeɣ-d a ccix surat تبت يدا أبي ذهب وتب ما أغنى. Azul fell-ak a ccix. Voilà, azul d amezwaru a Ḥamid. Mbeɛd ad d-nater wanect-agi. Tura, en plus, ça dépend est-ce que tebɣiḍ ad tfehmeḍ, neɣ tebɣiḍ, yeɛni, ad tessekcmeḍ ccukuk. Xaṭer tamsalt-agi ɣriɣ-tt, ugad nekk iheddren fell-as, af ayɣer, kada, d rregmat i d-rreggem daxel, kada. Ulac rregmat, ulac rien du tout. Tagi thedder-d af yiwen n ɛemmi-s n Nnbi, i yellan ixeddem-as ccer i Nnbi صلى الله عليه وسلم, هذا ما كان. Ṛebbi yenna-as keččini, ma tkemmleḍ akkagi, tebɣiḍ ad tenɣeḍ, tebɣiḍ kada kada, d keččini i ixesren, هذا ما كان. C'est tout. Acu d lmeɛna-s ihi, mala تبت يدا أبي لهب وتب? Aseqqar, axaṭer d netta i s-yennan تبا لك يا محمد. Yenna-yas, asmi i d-ijmeɛ Nnbi صلى الله عليه وسلم, tamsalt meɛrufa, ijmeɛ-iten ddukkli, yenna-yasen, ukan ad wen-d-iniɣ belli yella laxert, acu ad d-tinim? Uqbel annect-agi, yenna-yasen, ukan ad wen-d-iniɣ belli atan llan kra si deffir-agi, usan-d ad d-hejmen fell-awen, ad tamnem neɣ ala? Nnan-as, ad k-namen. Keččini leɛmer teskaddbeḍ. Yenna-yasen, amek i tumnem akka? Atan ad wen-d-iniɣ belli ma temmtem, tella laxert. Ha-t-an, il a relié, puisque tamneḍ, ihi amnet. Mais walakin ɛemmi-s, Abu Lahab-agi, acu s-yenna? Yenna-yas, ɣef wacu i ɣ-d-tjemɛeḍ? تبا لك. Yenna-yas, yeɛni, ad txesreḍ lexsara tameqqrant, ass-agi, yakk ass-agi. Ata acu. Mbeɛd Ṛebbi sebḥanu yenna-yas, ala, d keččini i ixesren. Ma d rregmat, ma d llaɛn, la walu. C'est tout. Ɣriɣ acu d-qqaren fell-as, mais c'est faux. C'est induire, yeɛni, wigad ur yessinen ara ddin, ur yessinen ara Lqur'an, en erreur. Tagi, tnezl-d, atta wwiɣ-d tamsalt amek i d-tṣubb. Donc, yenna-yas i Muḥemmed, صلى الله عليه وسلم, lxasara ad txesreḍ, yakk annect-agi, ɣef annect-agi, axaṭer ad tjemɛeḍ. Ayen ad tjemɛeḍ akk tuddar ɣef annect-agi. Ṛebbi yenna-yas, non. D keččini, ya Abu Lahab, i ixesren. Acu txesreḍ? Laxert-ik. C'est logique, c'est normal. هذا ما كان, c'est tout. D tasuret i d-iḥekkan acu yeḍran dinna. U qqaren-tt tura ṣṣuḥaba, qqaren-tt wigad, yeqqim akkenni Abu Lahab ur yekcim ara ar lislam. Ur yekcim ara, yeqqim akken, yeqqim akken, armi yemmut, yemmut am ɛemmi-s Abu Ṭalib. Kif kif ugin ad kecmen, ils sont libres. Voilà, a Ḥamid, tamsalt n ṣṣura. Tala acu yellan di ṣṣuret-agi. Farid Leɛgab, وطاعة المرأة هل واجب؟ نعم، طاعة المرأة واجب. Bien sûr. Ur tteffeɣ ara, qqim deg uxxam, kan, ma yella ulac ṭṭaɛa, acu d-iqqimen? Azul a ccix, tu en penses quoi au cbiḥ? U cbiḥ. Ugwa, agawa. Nekkini, je pense pas, acu-t wagi, ma d lɛebd, ma acu-t wagi, ucbiḥ. Ssineɣ ara nekkini. Nekkini ssneɣ, seqsi-yi-d af Ṛebbi sebḥanu, ad k-id-ǧawbeɣ, seqsi-yi-d af amek ad neɛbed Ṛebbi, seqsi-yi-d af liman, seqsi-yi-d ad k-id-ǧawbeɣ. Alors, Farid Leɛgab, et la femme de Abu Lahab a fait quoi pour être punie? Naɛam, tameṭṭut-is la tettɛawan argaz-is deg wannect-agi. C'est connu. La ttemɛawanen i wakken ur ttamnen ara medden, i wakken ad ssufɣen medden si liman, i wakken kada, kada. Ṛebbi iḥekka-d tamsalt amek tella. U mačči ugin ad amnen, mi llan xeddmen akk i wakken ad nɣen nnbi. Mačči kan amek i nefhem nekkni belli umur imecṭaḥ xeddmen. Non, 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 llan ttkalkulin akken ad t-nɣen. D'ailleurs, c'est pour ça i ihujer si Mekka ar Lmadina Lmunawwara. Ini-as nnbi subḥanahu, i amer-it, ini-as eǧǧ-iten, eǧǧ-iten, ruḥ ar Lmadina. Wakenni tebɛen-t-id ar Lmadina. Widak i d-iqqaren lɣazawat, ulac lɣazawat dinna, ulac. C'est pas la peine ad teskiddbem fell-aneɣ, ulac lɣazawat. Lɣazawat llant asmi t-id-tebɛen ar Lmadina Lmunawwara. Iruḥ ar Lmadina. Hafes ad yamen amdan, subḥan Allah, ay yeqqar i medden amnem. Win yebɣan en plus. فمن شاء منكم أن يؤمن فليؤمن ومن شاء منكم أن يكفر. Ad iruḥ ad iɛebbed tama n Lkaɛba, ad ruḥen, ad qqimen, ad tsergimen akk dinna tama-s irkelli, i wakken ur iɛebbed ara. Ur ttaǧǧan ara ṣṣuḥaba ad amnen. Wagi akka i yella di ssira. Inna-yas Ṛebbi sebḥanu: Haǧer, ruḥ ad thajreḍ, ruḥ, أرض الله واسعة. Lqaɛa n Ṛebbi sebḥanu. Akka i iruḥ ar Lmadina, mbeɛd Lmadina uɣalen akk pratiquement umnen. Akk umnen. Illa leɛmer Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam mi d-yusa ar Mekka, wakken ad iruḥ ad ten-ineɣ, neɣ ad sen-yini bessif ad tkecmem ar ddin islami, abadan. Asmi d-yusa yefteḥ Mekka, usan-d nɣan di Lmadina. Ini-as ilaq ad nruḥ ar ɣur-sen. Axaṭer asmi d-usan nɣan. Donc, nutni i yellan tabaɛen i wakken ad azzlen idammen. Nnbi yekreh ad yili umennuɣ. Ur netta déjà yeqqar-asen: لا تتمنوا لقاء العدو. Ur ssaram ara amennuɣ. Iqqar-asen, ay axir yiwen, yeɛni nnefs, ad iḥrez yiwet tnefsit. Yiwet tnefsit. Yeɛfa i Qurayc s lekmal-nsen. Yeɛfa-yasen di Fatḥ Mekka. C'est connu. Yeɛfa-yasen d luluf, yeɛfa-yasen. Kecmen mbeɛd ar lislam yurkulli. Ur tekcim ara Mekka, mala? Ukan Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yeḍlem neɣ acu? Ur tekcim ara Mekka ar liman. Iǧǧa-ten akkenni, yuɣal Lmadina. Iǧǧa-ten 2 ans, 2 ans et demi. Uɣalen ukelli umnen. Iǧǧa-ten lḥayat-nsen normal. Uɣalen tthajaren-d contraire ar Lmadina, ttasen armi tefreɣ Mekka Lmukarrama. Armi uɣalen akk umnen. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ulac imennuɣen, les derniers temps-ines, iseggasen ineggura. Mbeɛd kecmen irkelli ar lislam. Mbeɛd yemmut Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Di les 2 ans-nni, acḥal yerna si Fatḥ Mekka? 2 ans et demi. Fatḥ Mekka tella 8, ulac amennuɣ deg-s, yerna sin iseggasen yemmut Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Tekcem irkelli Mekka Lmukarrama ar liman. Voilà, liman-nneɣ yeqwa, yesɛa lsas. Liman-agi-nneɣ, lislam-agi, yeɛni i ɣ-d-iṣubb Ṛebbi seg igenwan. Lqur'an Lkarim d la foi, d lḥaǧa, yeɛni ma teqqareḍ, ad k-ikcem daxel iẓuran, daxel, yeɛni idammen-ik. Muḥal, muḥal win ay ikecmen liman-agi, amek i d-yenna Nnbi, ma yekcem liman daxel, muḥal ad tessufɣeḍ. Min lmuḥal ad iffeɣ. Muḥal, ukan ad zejmeɣ ur ẓriɣ ara anwa. Xaṭer yumen liman s lixlaṣ. Parce que la, l'intention-ines, mačči d lxuf, mačči contraire, leḥmala n Ṛebbi i ikecmen. Yuɣal iḥemmel ad iɛbed Ṛebbi sebḥanu. Yuɣal iḥemmel ad yuẓum. Iḥemmel ad iɣer awal n Ṛebbi. Iḥemmel ad immekti, ad immekti ddikr, adkar n Ṛebbi sebḥanu. Ad d-ikker ad d-yini: الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. Akka ad d-yini. Tameddit ad d-yini: أمسينا وأمسى الملك لله ولا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. D liman, d liman. Ṣṣbeḥ tameddit ad d-yini: اللهم عافنا في أبداننا، اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وآخرتي وأهلي ومالي، اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي، اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا ومن أيماننا، وأعوذ بك أن نغتال من تحتنا. رضيت بالله ربا. Rḍiɣ ad sɛuɣ Ṛebbi-agi d netta i d Ṛebbi. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. Rḍiɣ i wakken Ṛebbi-agi d netta i d agellid-nneɣ, d netta i d Ṛebbi, d netta aɛebda. Rḍiɣ ddin lislami-agi, d netta i d ddin i yeṣfan, i yelhan, i igerrzen, yeɛni yif akk ladyan. Ad yif, yif, naɛam. Axaṭer yusa-d pour l'humanité, yusa-d, yeɛni, i wakken ad nqerreb ar ɣur-s, i wakken ad nexdem lxir, i wakken ur nḍellem ara medden, i wakken ad nesɛu laxlaq lḥamida. Donc, ɣef annect-agi, atah, donc, ddin-agi i d-nenna, lɛebd, yeɛni, yefreḥ fell-as. Alors, ad nuɣal ar kra isteqsiyen. Azul a ccix, tu penses quoi wagi? Xlaṣ, nehḍer-d fell-as. شيخنا الحبيب، تحاول المرأة إقناع زوجها بالشرعي كي لا يدخلوا في جدال وقطع الطريق لعدم الوصول إلى الطلاق. شيخ، بارك الله فيك، فعلا يجب معرفة حيثيات القرض والعقد المبنى عليه. الله يجازيك. Alors, Mimic, بارك الله فيك الشيخ وفيكم بركة. ملكة، جزاك الله كل خير يا شيخنا. نعم، وفيكم بركة. Ad nernu ad npartaji kra, lweqt mazal cwiya. Tura lmeɣreb ɛla kulli ḥal yettali. Alors, Ǧamal n At Sɛada. Ǧamal n At Sɛada. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. من القرآن: من يتوكل على الله فهو حسبه. حسبنا الله. من القرآن. نعم، tagi الآية tusa-d di ṣṣwar-nni timecṭaḥ cwiya. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. نعم، حسبنا الله وحسبه، فمن يتوكل على الله فهو حسبه. Tagi d laya. Naɛam, akka i d-tusa di Lqur'an Lkarim. Yeɛni win yetteklen ɣef Ṛebbi sebḥanu, Ṛebbi ad t-iweffeq. Ad t-iweffeq. وما توفيقي, amek i d-yusa على لسان نبي من الأنبياء. Asmi d-yenna: وما توفيقي إلا بالله. Yeɛni ulac win ara yi-iweffqen alamma iweffeq-iyi Ṛebbi sebḥanu. Alors, ad nuɣal ar Arkem Majid. A Ccix, moi je travaille dans une pâtisserie italienne. Donc en Italie, c'est Majid. Non, en France. Est-ce que c'est péché ici? Ici, le boss me demande de faire des gâteaux avec l'alcool. I tura, azul fell-awen, azul a Ḥusin, wa Ɛmer. Tura tamsalt-agi, ça dépend, efk-iyi-d anda i txeddmeḍ, ukulli ilaq les tafaṣil. Parce que mačči kif kif ma yili yiwen ay ixeddem i yiwen d ineslem, akked inselmen, akked ma yella ixeddem akkinna. C'est pas la même chose du tout. Akkinna ahl lkitab. Ahl lkitab-agi, ay lyahud wa nnaṣara, ama iwdayen, ama imasiḥiyen, ɣur-sen mačči ḥram l'alcool-agi. Ɣur-sen yella même daxel Linǧil belli l'alcool yettas-d i wakken ad d-yawi ddwa ma tesɛuḍ lehlak n tɛebbuḍt. Akka i yella daxel l'Évangile. Yusa-d yiwen, yesteqsa-d yiwen, wigad i yettabaɛen Lmasiḥ, yenna-yas atan ceggeɛ-as tabrat, yenna-yas atan sɛiɣ lqerḥ, teqreḥ-iyi aɛebbuḍ-iw, amek yeɛni ad xedmeɣ? Yenna-yas efk-as cwiya n l'alcool-agi kulli, ad teḥluḍ. Donc, ɣur-sen, lamer-agi mačči ḥaram. Ḥusin yenna-d azul fell-ak, Muḥ Cemruk, je ne suis pas musulman. Alors, yenna-yak wagi, je rentre à l'enfer. Sni-d, Cemruk. Tamsalt n l'enfer et le paradis. Tamsalt n le paradis akked l'enfer. Ilaq ad npozi la question, amek ay yekcem amdan ar daxel? Ilaq ad nemsefham amek ay yekcem. S wacu? S liman. S liman. Keččini déjà k-seqsiɣ aseqsi, amek ay yekcem? Amek, yeɛni ccerṭ, la condition. Ad d-tafeḍ d liman i yekcamen ar lǧennet, d liman, ma yella ula ḥedd i yekcamen ar times. Voilà. Donc, nekkini awal-iw liman ma iṣeḥḥa Rebbi sebḥanu, akini ma yella tumneḍ s yessi. D liman ad k-iseqsi, ma tumneḍ. Ma yella tumneḍ, d amek tumneḍ? Amek? Sefhem-iyi-t-id. Anwa i k-d-ifkan liman-agi? Amek? Est-ce que nekkini nniɣ-ak-d xdem, ur xeddem ara, a Rebbi-agi s wacu tumneḍ? A Rebbi-agi s wacu tumneḍ? Atan yenna-d, xdem, ur xeddem ara, anda i tufiḍ annect-agi? Efk-iyi-d. Efk-iyi-d acu teɣriḍ, et ainsi de suite. Donc, Rebbi sebḥanu ay ḥasben. Tura keččini, mačči i k-d-yenna ad tkecmeḍ neɣ ur tkecmeḍ ara, mais tagi d tamsalt n liman. Pozi-tt iman-ik. Rebbi i d-ixelqen, d netta a ɣ-iseqsin ass aneggaru, win yumnen, win yuminen ara. Tbaza yurkli af liman. U d'ailleurs, Lqur'an Lkarim, il se base taqriban yurkli layat-ines af liman. الذين آمنوا والذين لم يؤمنوا والذين كفروا آمنوا، iman. Ihedder ɣef liman, tamsalt n liman. Axaṭer ma yella ur testeɛrfeḍ ara s win i d-ixelqen igenwan, i d-ixelqen lqaɛa, i d-ixelqen kada, Wagi atan, ça veut dire ur yumin ara. Ur yumin ara. Voilà. Donc, leḥsab-ines akked Ṛebbi subḥanahu. Atan amek, d tamsalt n liman. Tagi d la question principale. F acu yebnu lǧennet akked times? Ad tebnu af liman. C'est la base, la base de tout. Alors, سلام، المال الزائد في البنوك هل يجوز إعطاؤه لواحد من العائلة؟ لا، لا يعطى للعائلة. أموال الربا لا تعطى للعائلة. Azul a ccix, bɣiɣ ad ẓalleɣ, meɛna à chaque fois ttuɣaleɣ ar deffir. Ala, ẓall, Kabil, ẓall, bdu, ttkel ɣef Ṛebbi sebḥanu, bismillah ɛala barakatillah, ur stak ara aṭas, aṭas, am yeqqar tura, balak kada, leḥsabat kada. Non, taẓallit ur tesɛi ara leḥsab, tesɛa nniya. Tesɛiḍ nniya, ẓall. A Montréal Majid. Donc, tamsalt-agi, atan d tamsalt amek i d-nniɣ, amek i d-nnan aṭas imusnawen, keččini xdem acu d-yenna le directeur-nni-inek, umeɛna mi teṭṭfeḍ akka cwiya la paye-inek, ṣeddeq cwiya, suffeɣ cwiya n ṣṣadaqa, ṣeddeq cwiya ɣef idrimen-nni inek, taṣeddeq, taṣeddeq cwiya, ṣeddeq cwiya fell-asen. Ṛebbi sebḥanu ad, ما هو، alors، هل عمل صور بالهاتف؟ هل عمل صور؟ Alors, ad nuɣal ar useqsi, anwa aseqsi nniḍen? Wagi atan nǧaweb-d fell-as. Raḥima Benawdiya. Salam a Cheikh, wa alaykum salam, wa alaykum salam wa rahmatullah wa barakatuh. J'ai une question sur l'adhan dans l'oreille de bébé à sa naissance. Est-ce que c'est vrai que sont les conditions pour la personne concernée? Et merci. Sa naissance, est-ce que c'est vrai? Et qui sont les conditions? Il n'y a pas de conditions. L'adhan d awal n Ṛebbi subḥanahu, ikecmen ar ɣur-s d ssunna n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ad d-yini Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, c'est tout. C'est yiwet n ssunna akka tamecṭuḥt, yelha ad tt-ixdem yiwen, ma d-illa les traditions i d-yeǧǧa Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, i wakken d lbaraka n Ṛebbi subḥanahu ay yilin d amezwaru, ay ikecmen ar umeẓẓuɣ-is, d lḥaǧa yelhan, yeɛni. Ccix, rǧa ɛan fatwaka. لا، هذه ما راهوش في بلد مسلم يا أحمد، راهو في بلد أهل الكتاب، والأمور تختلف، تختلف عندهم، تختلف، يعني، مثل هل يجوز، يعني، أن يبيع في بلد مسلم لأهل الكتاب ما يرون أنه جائز؟ هل يجوز؟ هناك من العلماء من أجاز. Alors, bonjour, j'ai une question. Mon père est malade. Il n'est pas fait le ramadan. Comme on est en France, on ne sait pas comment faire pour le fidya. Le fidya, c'est de faire sortir chaque jour une somme d'argent, je crois 7 euros, 7 euros, le fidya, pour les pauvres. Le nombre de jours, on va compter le nombre de jours et on les multiplie par les 7 euros par jour. Voilà, il faut faire sortir le nombre de jours. هل عمل صور؟ لم أفهم. بارك الله فيك وفيكم بركة. Tu penses pas que les hadiths ont contribué à faire fuir les gens de la musulmane? Non. Peut-être de comprendre faux, c'est possible. Mais de faire fuir les gens, non, je vois pas. Je vois pas que, hein. Non. لمن يعطى إذن وكيف نتعامل معه؟ Azul a ccix, ma meɛna Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam? Azul fell-ak, Sufyan. Nenna-d belli wagi nehḍer-d fell-as. Tamsalt n ṣṣalat huwa dduɛa, d ddeɛwa. Ula Ṛebbi yenna-yas ṣalli ɛla ṣṣaḥaba. Daxel Lqur'an, daxel Lqur'an yenna-yas ṣalli ɛalayhim. Inna ṣalawataka sakanun lahum. Yenna-yas ẓẓal fell-asen. Ɣef ṣṣuḥaba. Acu lmeɛna-ines? Dɛu-yasen, ya Muḥemmed. Nekkni kadalika, yenna-yaneɣ-d netta s yimi-s, dɛum nekkini wakken Ṛebbi subḥanu ad s-yefk lmakan rrafiɛ yawm lqiyama, umi neqqar lmaqam lmeḥmud. Yeɛni, wabɛathu lmaqam lmeḥmud. Donc, taẓallit, walmalayika kif kif, yuṣallun. Inna Allaha wa malaikatahu yuṣallun. Ṛebbi sebḥanu, ṣṣalat-ines d ṛṛeḥma. Donc, ma d-nini اللهم صل, ay as-neqqar a Ṛebbi, ṣubb-d ṛṛeḥma-inek. Ɣef akka deg wawal Ṛebbi déjà, إن الله وملائكته يصلون على النبي. Donc, nekk as-neqqar, يا رب صل عليه وسلم تسليما. Il est très, très clair. Ṣṣalat-agi, il est très, très, très clair. Donc, Ṛebbi sebḥanu ad iṣubb ṛṛeḥma-ines, ad iṣubb, yeɛni, lbaraka-ines ɣef Nnbi صلى الله عليه وسلم. Atan amek. كابيلي، كابيل. أريد أن أصلي ولكن لا أستطيع، أخاف أن أتركها. نعم، صلي ولو تخافين أن تتركينها، ستعودين مرة أخرى. صلي ولا تضع حسابات. لا. صلي. Yiwen ad yeẓẓal, ur yettxemmim ara, ur yettḥewwis ara, ur ixeddem ara akk leḥsabat akk. لابد أن تعطى أموال الربا d-nenna للمصالح العامة أو للأجانب الفقراء والمساكين الذين لا يجدون ما يأكلون، ولكن ليسوا من العائلة. Lɛulama nnan-d ur ilaq ara ad d-tkecmeḍ amwal rriba ar daxel uxxam-ik, ar baba-k, ar yemma-k, ar weltma-k, لا، لا ندخلها إلى البيت. يعني، لأنها ليست من ملك الشخص، فهي amwal-agi mačči d ayla-s, ad ten-yefk lmaṣaliḥ lɛamma. Neɣ ad ten-yefk, amek i d-nenna, i widak vraiment yufan ara acu ččen. Fuqara mliḥ, neɣ igujilen, neɣ tujjal, ad tefkeḍ wigi ibeɛden. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Alors, Sandra Simas, qu'est-ce que vous pensez du féminisme ? Acu-t féminisme-agi? Ur fhimeɣ ara acu-t. Sefhem-iyi-d, sefhem-iyi-d. Nekk ttwaliɣ ɣer llub, ar daxel. Exact, efk-iyi-d des choses, ḥaǧa i yellan, ḥaǧa nezmer ad nehder fell-as. Nassim Ǧik. شكرا يا شيخ، بارك الله فيك وفيكم بركة وجزاكم الله خيرا. Nassim. Mazal waḥed plus de 10 minutes. Iseqsiyen-nwen, iseqsiyen irkelli i tesɛam, ad nkemmel, ncallah. Uqbel lmeɣreb, dagi atan presque d lmeɣreb, mazal ara aṭas. Alors, Kamal, yenna-k: ما رأيك يا شيخ في أم تعيش معي وزوجتي ولا تحترمنا وتفتش أسرار بيتي وتفشي بالياء، أسرار بيتي إلى الجيران وأفراد العائلة؟ في أم. إيه، لا يجوز هذا الفعل، لا يجوز، لا يجوز. D'abord، التفشي أو إفشاء الأسرار حرام. إفشاء أسرار البيت لا يجوز، مهما كانت الأمور والظروف، وخاصة إلى الجيران، لا يجوز. هذا يهدم البيت، لا يجوز، هذا من الأمور المحرمة. Ɣur-k tameṭṭut mačči égal à l'homme. Est-ce que vous croyez qu'une femme dans la constitution d'avoir, savoir ses droits, le droit de disposer de son corps ? C'est pas clair, la question. N'est pas clair, la question. n'est pas égal à l'homme. Donc, في أي شيء, deg wacu, deg wacu, tameṭṭut deg wacu, sfehmen-aɣ-d. Mbeɛd, est-ce que tesɛa lḥeqq ad texdem iman-is amek tebɣa? Wagi, déjà, di ddin, ula d argaz ur yesɛi ara le droit ad yexdem le corps-ines amek i yebɣa. Ad ineɣ iman-is, ḥram. Ad d-nini, ma yella yumen s Rebbi sebḥanu, yella les limites, il y a des limites, il y a pas une liberté totale. Déjà, ma yella d argaz. Donc, même tameṭṭut, kif kif. Ama les droits, ça dépend f wacu ad thedreḍ. Aṭas n lumuṛ, liman kif kif, lɛibadat kif kif, lxedma kif kif, deg wacu, deg wacu. Efk-d amedya, efk-aneɣ-d des exemples, i wakken nehder fell-asen direct, les exemples. سفيان، ما هو الفرق بين القرآن المدني والقرآن المكي؟ Wagi d ayen ibanen, yeɛni, Lqur'an lmakki d ayen i d-iṣubb Rebbi ɣef Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di Mekka Lmukarrama. Ama lmadani, ayen i d-iṣubb Rebbi sebḥanu mi ihuǧer Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ar Lmadina, yeɛni uqbel ad ihajer d lmekki, xaṭer la plupart du temps yella di Mekka, uqbel ma newwi zzaman, le temps uqbel. Wagi isemman-as imusnawen Qur'an makki, ay sura mekkiya. Xaṭer iṣubb-it-id uqbel ad iruḥ si Mekka ar Lmadina. Asmi iruḥ si Mekka ar Lmadina, la plupart akk n ssurat iṣubb-it-id di Lmadina. Donc, ad nawi zzaman, le temps. Madam ihuǧer atan di Lmadina, yakk ayen i d-iṣubb fell-as n Lqur'an, après lhijra ila Lmadina Lmunawwara, qqaren-as Lqur'an al-Madani. Atan lferq. Llan kra i d-iqqaren d amekkan ad nwali, llan kra i d-iqqaren d lweqt ad nwali, mais ṣṣeḥ d lweqt. Axaṭer seg wasmi i ihujer Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, atan di Lmadina en général. Xas ukan yella iffeɣ cwiya, mais ad s-nsemmi Lmadani, sura madaniya. Ma yella d ayen i d-iṣubb uqbel ad iruḥ ar Lmadina Lmunawwara, qbel lhijra, ad s-nsemmi Lqur'an al-Makki. D wagi i lferq. Nassim, ما رأيك حول فتوى عدم صلاة الجمعة؟ Tagi tuɣal ar, amek i qqaren, ɣef wigad i iḍebbiren ɣef tmurt. Nutni i iwalan ɣef ara fetḥen annect-agi, nekk ur sɛiɣ ara les informations i sɛan. Donc, zmireɣ ad hedreɣ ɣef wayen walaɣ. Kwa i d-hedreɣ ɣef dagi kan, ad d-iniɣ est-ce que nezmer ula d lǧumɛa ad tt-nexdem, ad k-d-iniɣ balak nezmer. Mais les informations exactes, amek ɣef lehlak-agi surtout, ɣef lehlak-agi, yeɛni, les sincères. Ur d-nettawi ara ḥaǧa n politique deg wannect-a. Les informations kut nesɛiɣ ara à l'échelle nationale bac kan ad d-hedreɣ ɣef temsalt-agi. Parce que mačči d yiwen umekkan, Lezzayer d qara, c'est un continent. Ur ẓriɣ ara, nekk ur zmireɣ ara ad k-d-iniɣ ɣef annect-agi. Ma i d-tiniḍ ay axi ad nebdu si lǧumuɛa uqbel annect-agi, peut-être même nekk akka i ttwaliɣ. Mais est-ce que s-norganizi tani, est-ce que medden ad rren aḍar, est-ce que medden xaṭer ad d-asen aṭas, xaṭer d lwajeb ad d-asen aṭas, donc est-ce qu'on peut maîtriser? Tagi d tamsalt nniḍen. Déjà nekk akka i ttwaliɣ medden ur ttaɣen ara awal. Il faut dire les quatre vérités. Ur ttaɣen ara awal, ttxalafen, la bavette ur ttrusun ara, ttrusun n'importe comment, deg ifassen-nsen akkagi, attan di lǧib, tt-id-kksen melmi ilaq ad tt-rren. On respecte pas, yeɛni, nekkni déjà, ilaq-aneɣ le temps pour la culture-agi, yeɛni, ilaq wigad aɣ-yeṭṭfen daɣen, ad inin kif kif, am ccɛeb, am kif kif-iten. Voilà. Alors, ad nuɣal Ḥakim. Armi tura i d-leḥqeḍ Ḥakim Burḥla, slama-inek. Farid Remḍan, amek ça va cwiya, k-iɛuzz Rebbi, labas, lḥemdullah, aql-aneɣ amek yebɣa Rebbi sebḥanu. Amek yettili, amek nettili, amek Rebbi sebḥanu i yebɣa. Voilà, atan nǧaweb-d ɣef useqsi-agi. Sapeur pompier. Est-ce que هاجر الرسول ou pour faire des guerres? Abadan, asmi Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ihuǧer llan à peine 40 yid-sen. C'est pas pour faire une guerre, abadan. Déjà drus yid-sen. Acu n lgirra txedmeḍ keččini 40 yid-k? Non. Hajren, yenna-yasen-d, atan illa amek, Ṛebbi subḥanahu iweḥḥa-yas di lmanam ad iruḥ ar Lmadina, yenna-yas dinna ad k-id-steqblen, dinna ad txedmeḍ ddin-inek, dinna ad tafeḍ iman-ik, medden dinna ad k-amnen, et ainsi de suite. Ce qui s'est passé réellement, akka, swaswa yeḍra, Lmadina Lmunawwara, lɛibad-ines d iɛerḍiyen, lɛibad yeɛni yelhan, lɛibad yeɛni steqblen-t-id, ferḥen s-yes, umnen s-yes, ur llan ara des hypocrites, umnen iman yeṣfan, refden taɛlamt n ddin, ferḥen s-yes, netta yefreḥ yeɛni s-yes. Ur tettu ara tani lexwal n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, n Lmadina Lmunawwara. C'est maɛruf, mi truḥ yemma-s ad tẓur, yeɛni, lexwal-is ukulli temmut, yeɛni, di Lmadina. Donc, atan ɣef acu i ihuǧer Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, au contraire, bac ad yeɛbed Ṛebbi librement. Ad yili libre, ad yili ḥur. Ad yili, yeɛni, ad yesɛu, amek i qqaren, tilelli. C'est ça. Wagi la base n liman. Bonsoir, le cheikh. Est-ce que de faire une teinte pour les cheveux, c'est haram? Non, يجوز. Une teinte, acu yellan deg-s? Azul, pourquoi vous traduisez pas le Coran en kabyle? Eh, ya wagi, d adrar a bibba ɣef uɛrur-iw. Est-ce que, a Massi, ilaq ad d-tɛawneḍ. Ad d-tɛawneḍ, ad d-tɛawneḍ win ay iketben, ad d-tɛawneḍ win, ɛni ḥedd yesehlen, traduit déjà, nexdem-d ssira, ɛla kulli ḥal, nekfa-tt, ur tt-id-nessufeɣ ara, mais akka, nekteb-itt irkulli ssira, mais pas en kabyle. Mais en kabyle, aṭas i nexdem, aṭas n ddurus, aṭas n, ɛeddan, acḥal, ɛeddan 500 ddars i yellan di YouTube. Teṭṭapiḍ akka, ad tafeḍ ddurus ɣef irkulli timsal, nehder-d fell-asent pratiquement. Ɣef ṣṣuḥaba ɛeddan waḥed 100 s teqbaylit i ten-id-newwi, ama di la radio Tizi Wezzu, ama di TV4. Nehder-d fell-asen, nehder-d ɣef ssira n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Aṭas. Ɛeddan, zemreɣ ad d-iniɣ, ɛeddan 50 ddars. Ddurus-agi akk, en tout cas, atni dukli di l'internet, llan akk. Alors, Marzuq, aseqsi-ines, yenna-yak: السلام وعليكم السلام ورحمة الله. ما رأيك فيما يسمى الفتوحات الإسلامية؟ هل هي فتوحات لنشر الإسلام أم عدوان على الشعوب الأخرى؟ Tagi, nekkini ur ɛaceɣ ara. Yak akka, ad nemsefham. Ur walaɣ ara. Tarix, illa ayen iṣeḥḥan, illa ayen ur iṣeḥḥan ara. Tagi, c'est pas nekk i t-id-yennan, yakk wigad i iketben deg umezruy, les historiens, wigad i iketben, yeɛni, amek akka tura di tarix, lmu'arrixun, qqaren-d illa acu iṣeḥḥan, illa acu ur iṣeḥḥan ara, i lfutuḥat-agi. Tura tzemreḍ ad yi-d-tiniḍ, est-ce que yella anda yeɣleḍ yiwen? Ad k-d-iniɣ oui, bien sûr. Ayen ur yeɣleḍ ara. Mačči d Nnbi i yella. Lfutuḥat-agi axaṭer nebda-tt après Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. I lweqt-ines, atan nniɣ-ak-d à peu près. Tella Mekka, Mekka xas semman-as lfetḥ, yusa-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam s telwit, yusa-d isemmeḥ, yusa-d ar uxxam-is en plus, d ayla-s, mačči d aberrani, yusa-d ar uxxam-is, usan-d ṣṣuḥaba ar amkan anda i d-lulen, tagi ur semmaɣ ara, même pas nekkini, c'est pas la même chose du tout. Ama tamsalt-agi i d-yusan après, ad d-nini di lweqt n ṣṣuḥaba, d amezwarut, amek i d-nenna belli ur walaɣ ara. Tarix-agi nekkini, ur ttamneɣ ara akk acu i ketben. Illa ad ilin, qqaren-ak illa ayen illan, illa ayen yernan. Voilà, illa ayen illan, mais illa ayen yernan. Mais le résultat, nekkini d-iniɣ lḥemdullah, uɣaleɣ ur ɛebbdeɣ ara aẓru. Voilà. Win yebɣan ad yuɣal asmi iɛebbed aẓru, win c'est son problème. Nekk ad d-iniɣ lḥemdullah, le résultat il est là. Lḥemdullah, ɛebdeɣ Rebbi sebḥanu, ẓriɣ anda yella leḥlal, anda yella leḥram. Lḥemdullah, lɛibadat ukelli banent-iyi-d, ẓriɣ amek ad ẓalleɣ, amek ad uẓameɣ, amek ad xedmeɣ, amek kada, wagi irkulli d ddin lislami, d ṛṛeḥma, d liman, d lḥaǧa lɛali igerrzen, lḥemdullah. Wagi d le résultat nekkini i ttwaliɣ, wagi d ṣṣeḥ. Alors, Sufyan, yenna-k: الشيخ، معجزة سيدنا عيسى عليه السلام أكبر معجزة من محمد، أي؟ لا، لا، المعجزات، كل عصر بالمعجزة. Ulac wagi أكبر من هذا. Ṛebbi yettak-d lmuɛǧizat ɛla ḥsab lqawm, ɛla ḥsab, on peut pas comparer. Chaque ظروف تختلف. السلام عليكم الشيخ، بارك الله فيك. Juste, je veux ma tzemreḍ ad txedmeḍ une vidéo على زواج الرسول صلى الله عليه وسلم بفاطمة وزينب. Mačči بفاطمة, ulac Faṭima. Tella Zeyneb, ṣṣeḥ. Mais Faṭima ulac, tella Ɛica, oui. Tella Faṭima, u nexdem-iten-id. Ruḥ ar YouTube ad tafeḍ. Llan زواج الرسول صلى الله عليه وسلم, nexdem-iten-id بالتفصيل. Wallah, j'entends quelques directs qui parlent du Coran et qui traduisent les sourates, qui disent qu'il y a plein de contradictions. Est-ce que tu peux nous parler de prophète? Nehḍer-d fell-as. Tella. Tapi akkagi, زواج الرسول صلى الله عليه وسلم, ketb-it s taɛrabt, neɣ amek ad tketbeḍ, ur cfiɣ ara amek i iga, ketb-it ar daxel, ketb-it, ad d-iffeɣ. Nehḍer-d ɣef Zeyneb-agi, bintu Ǧaḥc, Zeyneb-agi d yelli-s n ɛemti-s n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, tettili-yas, nehḍer-d ɣef isefra, et ainsi de suite, newwi-d amek yella tani di laḥadit. Uɣal ɣur-s ad tafeḍ, nehḍer-d fell-as. On a fait un dars spécial pour ça. De 40 minutes, 30 minutes et plus. Mimic, d awal lɛali, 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 ad k-iɛuzz Rebbi. Ḥakim, وفيكم بركة. يا تلميذنا العزيز، وفيكم، ربي يحفظكم جميعا. Newweḍ-d ar taggara, aql-aneɣ di 2 minutes. Ad nedɛu Rebbi subḥanu, ad d-nini: اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا. اللهم نسألك الهداية. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Ad nessuter s Rebbi subḥanu ad d-yefk ccfa s lɛejlan i yimuḍan anda ma llan, ad d-yefk lxir u nettixir ar ixxamen-nneɣ, ar ixxamen-nwen, ad iḥrez Rebbi tudert-nneɣ, tudert-nwen, ad ikkes Rebbi ccedda, ad ikkes Rebbi aṭṭan-agi, ad iẓẓu Rebbi tagmat, ad icebbeḥ Rebbi tagmat-nwen, ad iḍewwel Rebbi, ncallah, ad isɣezzef Rebbi leɛmer-nwen, leɛmer n dderya-nwen, leɛmer n lwaldin-nwen, ncallah. Ncallah, ad yawi Rebbi deg ubrid-is, ad iceggeɛ Rebbi, ncallah, win, yeɛni, ay iṣelḥen tamurt, win ay yekksen ayen n dir, win ay yessalin tamurt ar timura nniḍen. Ncallah, ad ifk Rebbi lxir, lehna deg ixxamen-nneɣ, deg ixxamen-nwen irkelli merra. Ncallah, tin, yeɛni, ur yezwiǧen ara, ad tt-izweǧ Rebbi, ad s-d-ifk Rebbi, ncallah, lxir. Ad s-d-ifk Rebbi, ncallah, lehna deg uxxam-is, tin izewǧen, ncallah, ad s-d-ifk Rebbi lehna, ncallah, ad ɣ-iǧɛel Rebbi d inigan n lxir, ncallah, ad ɣ-iǧɛel Rebbi d iqermuden, wa yeddali wa, ncallah, Rebbi ur ɣ-d-yettefḍaḥ ara di ddunit, ur ɣ-yettefḍaḥ ara di ddaw lqaɛa, u ad ɣ-iṣṣer Rebbi yawm lqiyama, ncallah, ncallah, win yemmuten, ncallah, ad t-yerḥem Rebbi, ncallah, ad t-Rebbi dat n rraḥa, dat n ṛṛeḥma, ncallah, ad ikkes Rebbi nnḥas deg ulawen, ad ikkes Rebbi, ncallah, lbeɣḍ, ad ikkes Rebbi, ncallah, ayen n dir deg ulawen-nneɣ, deg ulawen-nwen, ncallah. Ncallah, amek i qqaren kagi wigad-nni, azal-iten ad ten-isɣezzef Rebbi di leɛmer-nsen, ncallah. Ad d-ifk Rebbi tazmert d tzemmurt, ncallah, widak, yeɛni, ihelken, ad ixfef Rebbi, ncallah, ad isefsus Rebbi, ncallah, aṭṭan-nsen, ad d-ifk Rebbi, ncallah, lxir, widak yakk, yeɛni, yettḥewwisen, ad ten-issaweḍ Rebbi ar usirem-nsen. Ncallah, Rebbi ur ten-ittxeyyib ara lamal-nsen. A yawi Rebbi deg ubrid-is, a ɣ-iǧɛel Rebbi, ncallah, am tixsi n Ḥemza, aɛebbuḍ, taɛrurt tersa, ncallah, ncallah, Rebbi a ɣ-yawi ar ayen i nessaram, ayen yelhan, lxir, lxir, ncallah, ines, akka i ǧǧiɣ-awen talwit, lehna, sser d liser. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.